Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhuna. Ada orang sota masuki per minggu tadi bagasan harianon. Jumulu mahita martangyang di bagasan rohata ganuk martangyang mahita. Amen. Mari de mahita siya buku de nomor 14 ayat 1 doho ayat 2. Marhite-hite goarni de bata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni tod di perbadia, na tumapalangi dohok tanaon. Amen. Ay ibana hapatean jala permulaan ni nasa na adong, na tamado ibana dinatinugihon na torop anak Tuha sangapon, padenggaton sun iduk ni hanguluan nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon. Nunga ditatap ho hami bang somon, aydang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunon na haleaon, doho siak ni bagi saharodi hau na pinarsilang, sa itu pahi hami marhite-hite asi ni roham, asa margugo hami, jala marbinget ni roha songon anak haholongan ni rohami, diaka si taunon, asa marsangap goarmu doho anakmu, Tuhan Yesus Kristus, doho todi perbadia marhite-hite hami. Amen. Mari de mahita.
Nangihon hamu mapatik ni debata imasian patik na parjolo saha tu patik paupaton. Patik parjolo audo jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi kanaommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohok na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosugot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabediahon ari minggui dinaunom ari maula hamuna sa silommu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi pangisi ni hutani halape na mangibati hutam ay dinauno mari do ditoppa debata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradia doi bana di ari papituhoni di bainiro umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai atong rak mangidugugo mahita tu ade pandi debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari de mahita. Tatopoti madosat tenagudangi tu ado pandebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partuluk ni roha jala nabasar doho say marpangulahi maroham midahami dibaheni say sama sude dosa nami dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham hati koran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apu lima hami akana hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Alani pangalusyot tado umbahin na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Asangapom ma di debata na digijang. Amen. Marid de mahita.
Tabigi mahata ni debata ima turpuk epistel di minggutta sadarion sian Matius bidu 10 tolu mamuk kame ayat 10 alu sahak rodi ayat 20 tolu tajahama marsika soring songonon mahatana ope tangihon hamuma aka upama taringo tupanaburi alai na sinaburhot tutano batuon imano bege hatai gabe manigor las marohana majakon alai anggo na sinaburhon tuparsi hupiani imano bege hatai gabe pakol sohonon na diaka na dihasianganon doh hamoraon si pangasi ido mamisati hatai jadi dang saut marparbue rap hita di ayat na parpudi alai anggo na sinaburhot tutano na denggan ido na ubege hatai jala diatusi lausido na saut marparbue ia parbuena 100 lopi dona deba ono 10 lopi dona deba 30 lopi do anggona deba ima sahakna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin mari demahita tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahuba na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabeat siya tod di parbadia adorang sohabubuhan hido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanu atoru dung ditanom na mula mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mo mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsia ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia do dihasesaan ni dosa do dihatai na mandok mula mangulu do sogot daging ni halak na mate doho dihanguluan na sora suda amin. Salam Mamang Inang. Tabegema tikting na maragam di Minggu Tasadarion Minggu tanggal 27 Februari 2022. Naparjolo Goarne Minggu Tasadarion ima Minggu estomihi lapatanna
Sai homa gabe partano bato aku. Topik minggu dang mula boti hatani debata. Napa dua hon protokol kesehatan untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah diminta kepada seluruh jemaat yang beribadah di gereja agar mematuhi protokol kesehatan. A. Sebelum memasuki gereja lebih dulu mencuci tangan dengan sabun dan mengukur suhu tubuh. B. Selama ibadah berlangsung tetap memakai masker. C. Duduk di bangku dengan menjaga jarak. Yang ketiga, napatuluhon permingguan keluarga di Jabu via video streaming YouTube. Di Pangido tu gano ruas ni huriata nasoboe marminggu di gereja alani sahid manang lansia asa marminggu ma di Jabu madohoti permingguan melalui video streaming na disiarhon HKBP Raja Wali secara live manang langsung di permingguan pagi 2 dohot arian di papungu ma pelean jala di pasahat ma tu huria marhite situa wek manang ditransfer tu rekening HKBP Raja Wali di Bank Riau nomor rekening 13200 napa opat ton rangkuman keputusan rapot huria program umum. A. Peserta rapat setuju dan sepakat untuk melaksanakan program umum manang program non fisik. B. HKBP Raja Wali akan melaksanakan program pelaksanaan tahun 2022 yaitu tahun kesehatan HKBP dan akan dibentuk tim kepanitiaan sebagai koordinator dalam pelaksanaan tahun kesehatan. C. Tahun ini dilaksanakan periodisasi seksi-seksi dan pelaksanaan periodisasi dilaksanakan pada seksi masing-masing. D. Mengatur jadwal secara khusus untuk pemilihan panitia pembangunan periode 2022-2024. E. Melanjutkan program pembangunan gereja. Pembangunan dilaksanakan secara menyeluruh. Pengecetan, penataan ulang, tempat pemusik dan pelayanan, pemasangan AC dan semua usulan dari jemaat. Tetapi akan dilaksanakan tahap demi tahap dengan catatan gereja digambar ulang dengan mempertimbangkan apa yang menjadi prioritas utama untuk dikerjakan. F. Melanjutkan pembentukan Yayasan HKBP Raja Wali. Koordinator Yayasan Amang Y. Matondang. G. Merancang buku panduan HKBP Raja Wali atau SOP. Tim buku panduan SOP HKBP Raja Wali, Situa JRC Manurung, Situa RW Sormin, Amang Nainggolan, Uluan Nihuria sebagai catatan pembaca rancangan SOP harus banyak. Tim audit, tim Parartaon, Amang Matondang, Amang Simanjuntak, Amang Silalahi, Amang Silitonga, dan lain-lain. Catatan yang pertama, buku notulen rapat dan rangkuman rapat secara lengkap akan dibagikan kepada peserta rapat. Bisa diminta melalui Sintuawek masing-masing. Yang kedua, catatan kepada semua jemaat akan dibagikan notulen rapat dalam bentuk soft file melalui WAG. Napalimahon pembinaan Perhalado Seresort Raja Wali. Hobar haputusan ni rapot huria tentang program huria tahun 2022 di Patupa Huriata do pembinaan dohot retreat Perhalado tahun 2022 nama ringanan di Sopo Toba Hotel Sumatera Utara. Alani borhat do 32 halak Parhalado ditambah 2 halak situasian pagaran madohoti pembinaan ni naniuluhon ni full timer HKBP Raja Wali mulai tanggal 27 Februari sahatu tanggal 2 Maret 2022. Tatanya koma asa denggan mardalan ulau ni jala horas di perdalanan dinalahu borhat dohot namulak
napaonopon mangapuli dung ruar permingguan arian borhat dohriata mangapuli tu bagas ni keluarga almarhum Nyonya Siregar Dina Boru Silalahi Nahinan, alamat Jalan Beringin Perum Pesona Beringin Blok T nomor 5 WEG 10. Napapituhon dak dana nasoran hari Kamis tanggal 3 Februari 2022 di basa-basa Tuhata Dusada dana boru di keluarga J Huta Barat F Boru Simanjuntak, alamat nasida Jalan Beringin Air Hitam Perum Gilbi Residen Blok E nomor 10 Jemaat Wek Tolu ipastu danaki suang songoni natorasna pawaluhon ruasna pida mamuka minggu sadarion pida ruasma keluarga Dedi Bahagia Manik Nancy Oktavina Boru Purba doho 2 danak nasida pida tuhuria GKPS Agusteis Pekanbaru salelengon nasida maringanan di Wek 10. Napasiyahon selamat ulang tahun HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni huriata nang naso ruas dope namarulang tahun kelahiran dohot pernikahan di mingguon mamuka sian tanggal 27 Februari 2022 sahat di tanggal 5 Maret 2022 hatani debatatu namarulang tahun di mingguon jala dame ni Kristus Sima mangarajai di bagasan rohamuna ai tusido hamu di jou di bagasan sada daging gabi parroha mauliate mahamu Kolose 3 ayat 15. Napasapuluhon hata mauliate pasahaton ni huriata do mauliate tusude ruas ni huria nang naso ruas dope naong pasahaton pilihan sigano minggu pilihan pertanyaan keluarga perpuluhan dohot hamuliateon songonenang pilihan tahun molo adong kekeliruan manang nahurang jelas ditiktingon boy ma langsung dihubungi si tuawek di konsistori songoni ma amanginang berita na meragam di minggu tasadarion saya dipargugoy Tuhan maita sa luhut na amin. Marede mahita martang yang mahita on mahami ale Tuhan debata aka ruas ni huriam nong pinilitmu nong tinubusmu sian haduson nami marsadani roha hami marpungu di bagas coromon makamulatehon saluhut na denggan ni basam nang hujalo hami nang di bagasan tikyop pe Tuhan neng marsaringar mahatam Parbadiay rohado pikiran nami marhite todim to di porbadiay asanggi hatam Tuhan naneng hubegi hami di bagasan tikyon gabi ojahan di bagasan ngulu nami jalalam tu tauna hami mangulahon lomo ne roham pasu-pasu manang naposom Tuhan di dalam makatidakon hatami dongani urupi asanggi margogon naposom sian saluhut akahurangan na
Dinala patol hason hatam tutongato ngani ruas ni huriamon. Alani i asi maroham. Makuling moho Tuhan di bagasan tikyon. Alanu ngarade hami tumangi hokko. Amin. Hita napungu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Pukama amang inang nagabe jamita di hita di bagasan Minggu Tasadarion. Ima natar surat di panurirang Jesaya bidu 55 mamukamai sian ayat 10 sahatro di ayat 10 tolu. Panurirang Jesaya bidu 55 ayat 10 sahatro di 10 tolu hucahahot ma dihita saluhutna. Ai songon hadada buni udan dohot abolas sian langit. Jaladada mulak boti tusi da jolo dibornohi tanoi jala di pagabe asa martuburi jala di lehon boni tuhalak panabur dohot roti tuhalak namangaton ikon songonido hataki naruar sian pamangaku dang mulak boti tuau ikon bahenonna do lomo nirohaku jala majadi tuna hutongos. Ai ikut di bagasan lasni roha hamu borhat. Jala di bagasan hadameon hamu pataruon. Pangyaron ni akadolok dohot robean suarana marulupulup di colomuna. Jala nasa hau di ladang martopap-topap tangan. Sikat ni tada-tada tubuh masapinur. Jala sikat ni latong tubuh mabunga na khusus. Ima bahen barita di goar ni Jehovah. Bahetada sa liling-liling na naso olo hobar ima sahatna. Hita napungu di bagasan Yesus Kristus Tuhata rahyado tubuh di rohata amang inang ima sada keragu-raguan. Boha tutu dosa nuaing akahatani debata. Molo didok di Pesalmen 50 ayat 15 didok di si amang inang jo maau jupa hagogotan asa hupaluaho ninna. Hape puasa di paloas debata akahalak na burjui dibunuh akaparjahati. Mungkin adong dora suku-sukun dihita si songoni. Mungkin didok rohata pe naboido pamalumon ni debata nasasait holan mangasahon goar ni Tuhan Yesus. Alai buasa ujumasa akakopiton torop akahalak namate di tonga-tonga ni portibion. Bahkan adong dora mungkin tubuh di bagasan rohata nama dokon buasa lauso dapotan karejo au sahat rotu sonari dung di PHK au dung masa kopiton. Keraguan seperti itu sering terjadi dalam kehidupan kita amanginang. Dan karena keraguan tersebut tidak sedikit orang yang menjadi kecewa dan tidak percaya kepada kuasa Tuhan. Jala jot-jot mai masa tiki tak adopi ima akaparukilon manang masalah naro mangarongom hita di nguluta. Idonang naniadopan ni halak Israel di zaman ni si Jesayaon amanginang. Nunga hampir 70 tahun nasida di habuanga Babel. Jalara generasi naborhat tu pembuangani nunga godang be namate. Akapinopar namara namangolu nasahat tuluati. Alai torusdo amang inang par akapanurirang ima lau patu begehon janji ni debata paboa na pasti do buanon ni debata nasida mulak tuhuta Jerusalem. Karena amang inang pembuangan bukanlah kata terakhir dari Tuhan.
Tetapi pembuangan adalah rancangan damai sejahtera dari Tuhan agar mereka bertobat dan kembali taat mengikuti jalan Tuhan. Alaidang porsea be nasida. Nunga masai bakol rohana sida mulak tuhuta Jerusalem amanginang. Ala nunga mulai tabo jala tenang ngolu nasida dihabuangani. Jalan nunga paleleku di hilala nasida akan namasai gabe tubuh ma turohana sida molotohodo hatani debata buasa dang tibu hami dibuan mula ima tubuh turohani bangsoi alani dianggap mimpi nama janji ni debata didok padokma disi ale panurirang dia matohoi. Mereka amang inang ragu-ragu terhadap firman Tuhan. Dison nama hami ni nasida. Ainunga utabuat dison ninna. Alani ima marhite turpukon di papos debata manasida. Na pasti do pasauton ni debata sude aka janjinai. Hata ni debata do pasti jala saut di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi. Firman Tuhan amang inang tidak pernah gagal, tetapi pasti akan berhasil dalam kehidupan manusia. Itu bahan di ayat 10 sada diturpukon sahatro di ayat 10 tului dilehon kepastian bahwa Israel pasti dibawa kembali dalam sukacita amang inang. Buasa mulotabereng di ayat walu sahatro di ayat sia. Ada orang soturpuk tahun didok disi amang inang. Ai dada pikiraku pikiran munai. Jala dada dalam muna akadalaku minna jahuba. Ai songon tibo ni akal langit sian tanoon. Songonido tibo tumibo akadalaku sian dalam munai. Jala aka pikiraku sian pikiran munai. Jala sitong dei amang inang. Saudo saluhut halak Israel di Palua dibuat debata mulak tu tonga-tonga ni luat Jerusalem. Isedo dipake debata lau paluahon nasida sian habuangani ima raja Koresi. Ima patuduhon amang inang bahwa firman Tuhan digenapi dengan cara yang ajaib dalam kehidupan setiap manusia. Alani ima hamu akadongan na hinaholongan nang hitape di paposdo rohata sadarion madok bahwa firman Allah, bahwa janji-janji Allah seluruh yang diucapkan Tuhan pasti terjadi dan akan pasti terwujud dalam kehidupan kita. Tuhan itu amang inang tidak pernah berbohong akan apa yang sudah dijanjikannya kepada kita. Tidak ada satupun janji Tuhan yang tidak ditepati dalam kehidupan kita ini. Tidak ada satupun firman Tuhan dan janji Tuhan yang tidak dilakukannya dalam kehidupan manusia. Ia debata tai amang inang, dada debata par omong kosong songon colmei. Dada debata tai amang inang debata na parjanji koling ibana na holan hata songon torop ni jolmai songon torop jolma holan hata sabing alai dang marlapatan dang songoni anggo debatata alai ia debata tai ima debata na satia na togu di padanna jala si haposan do ibana di bagasan ngolutan. Ido bahen nasa nang didok dohot na binagabagaon ni debata pasti do pasauton nai di tonga-tonga ni portibion nang di tonga-tonga ni nguluta karena Tuhan bisa menggunakan siapa saja, menggunakan apa saja amang inang untuk merealisasikan firman-Nya dalam kehidupan kita. Tarlumobi ma aka janji ni debata taringo tu haroro ni sipalua di tonga-tonga ni portibion nang binagabagahon na 3.000 tahun na salpu amang inang di pasaut debata doi
di harorona marhite-hite anakna Tuhan Yesus Kristus nagabe colma mate tarsilang alai hehe laho paradehon hanguluan di aka na porsea. Tutu si tutu di pasahot debatado baga-bagana amanginang. Imana mangalehon hatoguon dihita sadarion. Molo hasit ngoluta parir parnia hapata apala di bagasan tikyon songon hajit ni parnia hapan ni bangso Israelon amang inang tarlobi ala balga ni pangotak ni pandemi COVID-10 siaon ingot masude janji ni debata. Ingot masude baga-baga ni debata jala hapor siai huhut haposima sude nai ai pasauton nadoi di tonga-tonga ni nguluta alani ima amang inang ikon lam ringgas mahita majaha hata ni debata ai disido di pasahat debata ima tuhita maribu-ribu aka jajini debata naboi patoguhon rohata buha amanginang piga hali duhamu sadari mabuka Bibil piga hali amang inang hita sadari majaha hata ni debata di tonga-tonga ni nguluta alan ihata ni debata ido na ikon tapeo jala takas ikon tahaposi di bagasan nguluta pai mama amang inang di bagasan ketekunan ay pasti pasauton ni debatado itu hita jala meragam do cara ni Tuhani lau pasautoni di tonga-tonga ni nguluta ay debata nasun gogo do ibana ima na mangalehon hatoguon di hita alani ima hamu kadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhata disosoi do tuhita amang inang asa lam turinggas na mahita majaha mabege majalo pahusor-husor hon hata ni debata di ngoluta ay tung luar biasa do hagogoon ni hata ni debata ay marhite hata ni debata do di topa debata saluhutna amang inang didok di sada Musa sadai amang inang do seterusna didok disi jadi mahona tiur nina debata majadi do amang inang jala masai marguna si tutudo hata ni debatai di bagasan ngoluta di 2 Timoteus 10 saat ro di ayat 10 pitu amang inang didok hasea do hata ni debatai mamodai mamisang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon naringgan didok muse di pesalmen 110 sia ayat 105 hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di dalaku gabe taboto do dalan nasitong amang inang gabe dang lilu hita molota atusi do hata ni debata jala di Efesus 6 ayat 10 pitu didok nang disi hataido podang ni toddi alat na marguna mangalo nasa godaan ni sibolis jala di Heber 4 ayat 12 didok nang disiamang inang hatai masay tajomdoi boy paturehon sahat turohata na ubagas situtu alani ido masay torop halak nagabe paubaroha manang bertobat amang inang dung di jalo hata ni debata memang hata ni debata ido nagabe ojahan di ngoluta si ganupari alani ima adong do napistar manosohon asatung taapil manang dihapalkan hata ni debata ikon hapalota do hata ni debata mengapa amang inang mengapa dia mengatakan kita harus menghafal ayat-ayat Alkitab di situ dia mengatakan amang inang seperti seorang tentara yang mengisi senjatanya dengan peluru. Seperti seorang tentara yang mengisi senjatanya dengan peluru amang inang. Sehingga setiap musuh dia langsung menembakkan pelurunya amang inang.
Ido kan, molo aka polisi, tentara, do aka lana asing, pasti ibana siap siaga selalu memasukkan peluru ke dalam senjatanya amanginang. Demikian juga dengan firman Tuhan yang kita hafal amanginang. Ketika kita digoda iblis untuk berbuat jahat, untuk menyontek, untuk korupsi, untuk menipu amang inang, firman Tuhan yang telah kita hafal itu akan langsung keluar, dan itu akan kita tembakan dengan mengatakan stop dan jangan. Jika firman Tuhan itu sudah terlekat dan sudah kita pahami dalam kehidupan kita, di saat hal-hal yang jahat menggoda kita untuk jauh dari jalan Tuhan, maka kita akan mengingat firman Tuhan itu dan kita akan mengatakan sudah, jangan. Kita akan berhenti dan tidak melakukannya. Atau bila di saat kita menderita amang inang, atau apabila di saat kita tertekan, atau apabila di saat kita hampir putus asa, firman Tuhan yang sudah kita hafal itu amang inang langsung keluar dan berkata dalam kehidupan kita. Sama seperti yang dikatakan firman Tuhan itu, datanglah kepadaku, hai kamu yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Kita pasti akan langsung terhibur amang inang. Kita akan langsung kuat kembali jika firman itu melekat dalam hati kita di saat badai itu hadir dalam kehidupan kita. Dan itulah yang dilakukan Tuhan Yesus. Kalau kita ingat amang inang, di saat iblis mencobainya, apa yang digunakan Yesus untuk menggunakan cobaan itu? Taingok dope amang inang, ahado di bahan debata ujuro sibolis mengujuni ibana di halungonani. Hatani debata. Dang hagogo onna amang inang. Hatani debata do dipakai ibana. Mulo tabereng anon di Matius 4 ayat 4 ayat pitu sahat ayat pitu dohot ayat 10 amang inang. Alani ima hamua kadongan memang gudang dope halap nama kilala hirana so adong guna ni hata ni debata dinguluna amang inang. Tetapi ada sebuah kejadian amang inang di satu daerah. Saya pernah baca di suatu buku. Di sana ada sebuah cerita sedemikian. Seseorang pernah menulis di sebuah buku, dia mengatakan, saya sudah gereja selama 30 tahun dan saya sudah mendengar hampir 3.000 khotbah-khotbah yang disampaikan para hamba-hamba Tuhan dalam kehidupan saya. Dan saya sudah gereja selama 30 tahun dalam kehidupan kita. Tetapi saya tidak mengingat satupun khotbah yang disampaikan oleh para hamba Tuhan itu. Karena itu menurut saya, dia mengatakan saya telah menghabiskan waktu dengan sia-sia dengan pergi ke gereja, dan para pengkhotbah telah menghabiskan waktunya untuk khotbah-khotbah yang tidak berguna. Dia mengatakan sedemikian. Tapi saya berharap kita yang berkumpul pada saat ini tidak seperti itu ya Manginang. Sotung do hudul hita sonari ale rohata maranganangan. Sotung hudul hita sonari ale pikirata tu jabu, pikirata tu ulota, ujungna hata ni debatai gabetado madang marguna, dang adong lapatanna, ay dang huatu sina pinasahat nai, ay isi harona marjamita inang bibel, ya tu si hamudo daong dinna, alay alaniaha maranganangan hita, pikirata lao amang inang, alay badatta hudul di ingananon. Dungi didok ibana musea amang inang. Dung didok ibana dang marlapatan hata ni debata nunga 30 tahun ibana marminggu nunga 3000 lobi bege ibana hata ni debata didok imana dang marlapatan akka jamita na pinatol hasni akka parjamitai. Tulisan ini amang inang menimbulkan perdebatan yang begitu panjang pada saat itu. Barulah berakhir setelah pada suatu hari ada yang memberikan komentar begini amang inang. Saya sudah menikah 30 tahun lamanya dan saya sudah menikmati masakan istri saya lebih dari 30.000 kali.
Selama itu saya tidak mengingat satupun dari masakan tersebut. Boydo diingot tamu amanginang masakan ni inat tamu lesian nasal tamu sahatro di sadarion. Paling na boy diingot tamu sabulan nasalpu. Ipe ulu ngamaol. Ate amanginang. Jadi didok muse. Tetapi yang pasti adalah masakan istri saya itulah yang memberi saya kekuatan yang saya perlukan untuk bekerja. Seandainya istri saya tidak memberi saya makan atau saya bosan untuk memakannya, mungkin saya sudah mati atau paling sedikit sampai saat ini mungkin saya dalam keadaan sakit-sakitan. Demikian halnya dengan khotbah yang saya dengar. Itulah komentar dari orang Amanginang. Sejak itu tidak ada lagi komentar tentang perlukah kita mendengar khotbah, perlukah kita mendengarkan firman Tuhan dalam kehidupan kita atau tidak, Amanginang. Ingatlah, firman Tuhan itu menguatkan kita, Amanginang. Mungkin kita tidak akan mengingat apa yang sudah kita pelajari atau yang sudah kita dengar, tetapi ingatlah firman Tuhan itulah yang menguatkan kita hingga pada sampai saat ini, Amanginang. Alani i ahama si bahenota asamarguna hatani debata. Tabuk kamajo Amanginang Yakobus sada ayat 22 sahatro di ayat 25. Yakobus sada ayat 22 sahatro di 25. Donana yang si ulah honota asamarguna hatani debatai. Didok di si Amanginang alai gabe si ulahon hatai mahamu. Unang holan pananginangi akan napautotohon dirina. Ay pananginangi dihatai anggoso diulahon. Tudos may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ay dibereng do dirina dungilaho may ibana gabedang di botobe rupana. Alay nama mereng-mereng torus tu bagasan halua nasundeng gani jalamian disi imana martua marhite sian pangulon nai anggo so pananginangi nama kalupahon siula ulaoni tahe ibana. Jadi mari Amanginang kita renungkan firman Allah itu dalam kehidupan kita. Halak nasai burju mabege hatani debata alai dang diulahon didok doi halak naoto Amanginang. Ima songon halak na membangun sada bagas na so kuat pundasina, na membangun bagas di atas ni pasir Amanginang. Alai molo halak na bisuk ima na ubege hata ni debata jala pitor di ulahon dos may songon halak na membangun jabu di atas batu mamak na masay tugu. Artina molorope haba-haba manang halisungsung ibana tetap gogo mengadopi salhutna. Alani firman Tuhan itu sangat berguna dalam kehidupan kita Amanginang. Hendaknya seperti itulah seharusnya kita, agar firman itu berguna dan menjadi pundasi yang kuat bagi kita, yang memberi kita kuasa, yang memberi kita kekuatan, yang memberi kita ketabahan. Kita harus melakukannya dalam kehidupan kita. Asa marguna ikon diulahondo Amanginang. Tidak cukup mendengar, tetapi harus dilakukan dalam kehidupan kita. Makanya di dalam liturgi kita Amanginang, karena kekuatan firman Tuhan itu dalam kehidupan kita, sering setelah kita membaca epistel di ibadah kita, di liturgi acara ibadah kita Amanginang, di sana dikatakan selalu mangodolhon di dung sipul episteli martua maaka na ubege hatani debata jala na upeopsa. Karena itu Amanginang, firman Tuhan akan menjadi hanya bila kita mau melakukannya. Dan itulah yang akan mampu mengubah hidup kita, mengubah seluruh kehidupan kita yang buruk menjadi hal yang terbaik bagi setiap orang yang ada di sekitar kita. Alani ima Amanginang gabe parbuena mangolu mahita.
jakon mahata ni debata naung ta jaloi nang ta guruhoni jala huhut ulahon mai dung ta ulahoni gabe pakorhon parbue na mangolu mahita tu akatorop halak na adong di humaliang ta. Songon na nidok ni buku Eden nomor 10 ayat opati amang inang. Gabe hauma na dumenggan ma rohakku di jolo ni debata. Alan iga be hauma na dengkan mahita tu akatorop halak di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangiang mahita. Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa. Maulia tema Tuhan hupasahat rohanami tuhu nunga hutangi hok kami hatami ajari mahami toktong Tuhan asa anggiat satia hami mangulahon hatami di tonga-tonga ningulu nami ima marhite pakuling nami pabahenan nami nang parsoran nami siganu pari asa unang marisuang Tuhan hatam nang hutangi hok kami alan ipar gogoy mahami urupi mahami Tuhan lamangulahon lomoni roham di tonga-tonga ni hasyanganon Tuhan debata nang di bagasan tikyope ubuak kami di bagasan tangyang nami ima saluhut na akaruas ni huriam HKBP Raja Wali nang naso ruas ni huriam dope Tuhan pasu-pasu nasida diganup akaulon na dongani nasida urupi nasida lehon akan narikoti di tonga-tonga ni ngulu nasida asangya marhite-hite Tuhan martabata bamanang akasilas ni roha nasida tuculuanon dina manguduti aka ulonna terlumo bimai dina lama muji pasangapon kuarmu nabadiai Tuhan debata nang di bagasan tikyope hutangnya ko kami ma ima disaluhut aka ruas ni huriam molo tungadong na di bagasan aka hamaolon di tonga-tonga ni nguluna ima marhite-hite aka perekonomian na sumurut Tuhan pasu-pasu nasida patuduhon aka parkarejuan no hobar tu parbinotuan dohot hagogoon ni nasida asa anggia Tuhan boy nasida di nalapas sari-sari aka narikod di tonga-tonga ni keluarga nasida be suang-soni nang di aka ruas ni huriam pele Tuhan dina masihol di akangolu ni pariana konon Tuhan debata hodo haroruan ni pasu-pasu di bagasan ngulu nami jaladang adong nasuboy tarpatu paho di bagasan ngulu namion molo setoktong mangido hami tu asini roham alani imangido hami saluhuk na Tuhan tu adopanmu nabadiai asalehonommu imangolu pariana konon di akaruas ni huriam dina makasiholi pariana konon asangya marhite Tuhan lam sikop manang lasni rohana sida di tonga-tonga ni keluargana alani unang paluas nasida madele unang paluas nasida tumatangis jalama biar Tuhan alai papos roha doho pikiran nasida nasai lehonomu doi Tuhan cupang ditikina suang-soni nang Tuhan debata nang di akar ruas ni huriampe nang majalo parkarejuan pasu-pasu nasida rap dohot akaulon nasidai lehot di nasida hahi pason lehon di nasida haserepon dohot hauduhon ni roha lamangulahon akaulon na tarlumobi matuhan lehon madinasida roha biar midaho asangya boy diulahon nasida akaulon nasida Tuhan di bagasan hasitongammu di bagasan pangajariomu jalamarhite akaulon nasidai Tuhan lamar sangap guarmu nabadiai jalalam taruli di lasni roha nasida di tonga-tonga ni keluarga nabi Tuhan debata nang di bagasan tikyope hutangnya kau kami di dia Tuhan mulai anon botari sahatro di hari Kamis di nalau borhat ma akan naposom namangula di huriam HKBP Raja Walion ima dinalaho patupahon pembinaan parhalado di Pulau Samosir Tuhan debata ho manatoktong nama masu-masu saluh na akal na posom dinalau borhat nang dinalaho mulak tu ingananon dongani jala urupi nasida Tuhan asangya marhite-hite pembinaan naung pinatu patuhan gabe makorhon lasni rohai di saluh na akan na posom
Gabe lam tu sadana roha doh pikiranna. Lam di bagasan lasni roha, di bagasan hadameon, dinalaho patupahon na dumenggan na umuli, di tonga-tonga ni huriamon. Alani Tuhan de batapos dorohanami, disaluhut aka perencanaan nang pinarade, nasai pasu-pasu muda Tuhan, asa anggiat mardalan dohok denggan, hobar tulo moni roham. Jala padau akar ragam ni parmaraan, padau akar ragam ni parsahiton nang akatahi ni sibolis, asa anggiat margogo saluhut na akan naposom Tuhan, dinalaho madohoti pembinaani. Tuhan debata si maroham nang satu kinari pedinalaw mulak mahami, siat tonga-tonga ni bagas coromon, dongani mahami Tuhan, pataru mahami sahat tu bagas nami be, asa anggiat di bagasan hahipason, di bagasan lasni roha hami, boy pajupang rap dohot keluarga nami. Jala digijang ni salu nai pardosa na godang dohami, jumulo se samai Tuhan, asa unang tarabat asi dohot holong ni roham na neng silehonom mudo pedihami. Holan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, jalo jala tangihon ma Tuhan, tangiang pangiduan namion. Amen. Marede mamusehita dison malas tapasahat peliata sada A sada B, pelian 2 dohot pelian amplop.
pasahat ma pilihan nata papungon tuhadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajom mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di bonagijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di bonatongaon songon na di bonagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita, jala di pasar honma, damena tutod ditabi. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna debatama nama dongane hita.